No, z racji, że rower służbowy czeka na listewkę, adapter do bilionowej baterii, stwierdziłem, że pogoda dopisuje. Tak sobie myślę, wezmę gravelka, cały zakurzony. Od jesieni na nim nie jeździłem. To wezmę chłopaka na wycieczkę, niech go chociaż wiatr wieje i ten kurz dmuchnie, nie? Od razu sprawdzimy, ile się pogorszyła, albo może i polepszyła forma po jeździe z żółtym plecakiem. Trochę wieje, ale nie szkodzi. Dzisiaj luźnia 70 km. Kurwa, to z ludzi. Co tu się odpierdala? Jebane ptaszysko. Myślałem, że chociaż dzisiaj kataru nie będę miał, bo ciepło, nie będę wkurwiał ludzi. Ty też? O ci piję. Sorry. To kurwa bardziej klocki dotrę niż sprawdzę kondycję, jak dalej pójdzie. Kurwa, łapska całe ze smaru ujebane. Nie idzie tego gówna domyć. Pierdalam na drugą stronę. No, obawiam się tego buta tam w tyńcu. Mogą kurwy lecieć. Teraz inny rower, nie można zapomnieć o lewa w górę. Trzeba się witać z ziomkami. Ciekawe, co tam się na trasie zmieniło od tamtego roku. Podejrzewam, że nic. Poza butem, że będzie większe. Do jednej kolego, kurwa. Ja pierdolę. Chuja. Chuja mi to glowo dało. Na tamtym rowerze to zupełnie inna pozycja.
się chłopaczek pewnie troszkę zdziwił. Pierdolę, nie będę ryzykował. Chuj wie co mam odjebie. Jak będę wracał, to będzie już ciemno chyba. Raczej na pewno. No ale temperaturka zajebista. Ile jest? 10, ale chyba jest cieplej. Ja pierdolę, co za ludzie, zaczęli hamować z górki. Wiedział, że będą hamować, to mi minął od razu. No, jeżeli chodzi teraz o jazdę na grabelku, no to lepiej sprawdziłaby się zima spędzona na trenerze niż na dostarczaniu jedzenia. Coś mnie kolana jebią. Coś trzeba będzie poczarować chyba z ustawieniem tego roweru na nowo. Ta rama ogólnie dla mnie jest za duża. Meritka ma pojebaną rozmiarówkę. Jeżeli chodzi o Silexy, wziąłem Elkę, a tak naprawdę pod mój wzrost to powinienem wziąć Elkę. Zmieniłem ten mostek z fabrycznego 80 mm na 60. Trochę niby poprawił się komfort, ale za to znowu rower zrobił się zrywniejszy. Gwałtowniejszy ruch kierom i już nie miota. Dyszka za mną. Jeszcze tylko 7 razy tyle. Wiaterek w paszczy oczywiście, jakby inaczej. No, schowało się to słońce, kuźwa. I nie chcę wyjść. Klipami offroadują. Na krosy chyba za duże błoto. Latałem tu kilka razy za krosowcami dronem. No, coś czuję, że ja słoneczko zobaczę. Ale o 17 jak będzie zachodzić. No to będzie pierwsze buto, które mnie wkurwia. Jeszcze za 2 lata i to będzie cała rozpierdolona ta trawa. Bo każdy patrzy tylko, żeby ten syf ominąć jebany.
druga część syfu. Oczywiście tu, gdzie kurwa kałuży nie ma, tu sobie musiał samochodem zaparkować, jakby inaczej sobie bucików nie pobrudzić, kurwa, jak w samochodziku wysiądzie. Jadę. No dobra, tu jakoś w miarę ten rower jeszcze czysty jest, ale tam już nie ma opcji, żeby przejechać suchym. Kurwa, jakbym wiedział, tą lornetkę wziął. GoPro za chuja tego nie uchwyci. Spróbujemy podzoomować, ale wątpię. Jak się widoczność nie zdupcy, to jutro tu wpadnę z lornetą. Kurwa, pilnujcie tych dzieci. Albo tam na tą skałkę pojadę. Z niej będzie zajebiście widać. W tym lesie tutaj po lewej tak samo jest punkt widokowy. To chuj wie, które miejsce. Kolorowo tu nie będzie, ale na pewno lepiej jak tam dołem. Takim czymś to wolałbym jednak MTB-kiem jeździć. I bez PDK-ach się jednak trochę wypiąć. O kurwa, jednak się wypnę. Ale rodeo, o kurwa mać. Ale to jest rozjeżdżone. Skurwysyn. I rowerek do mycia, kurwa. Dwudziesty kilometr. Jeszcze 50. Plus jazdy jeszcze przed wiosną jest taki, że te chwasty tu jeszcze nie wyrosły na tym ogrodzeniu. Widać, coś z lewej nie nadjeżdża.
zajebista jest ta trasa. Tylko ten kurwa jebany dojazd po tym błocie. O, jedyny minus kurwa tych wioch i tej trasy. Po drugiej stronie jak będę wracał, będzie kurwa jeszcze gorzej. Ja pierdolę, jak można tak smrudzić. Kurwa, tego mi brakowało. Jeżdżąc w zimie z tym żarciem po tym mieście. Węgiel czy zboże z Ukrainy wiozą? Ten mureczek tu jest często uczęszczany przez lokalców, jak to się mówi. Lubią tu być szkiełka zostawione. Trzeba uważać. Yes, my bridge. Jak to podlało wszystko? Ja pierniczę. No i tu trochę pyta będzie. To jest jeden z gorszych odcinków w tą stronę. Co roku walą lepik w te dziury i po zimie dziurki są na nowo. Kurwa, łabundzie kopulują. Będą małe. Kopanka. Jeszcze kilometr i będziemy wyjeżdżać na wały. Mucha w gardle, to lubię kurwa. Białeczko, czyste białeczko. Popiję, bo mi coś ciężko przechodzi.
ekipa. Jak mnie kupi rower elektryczny, cieszy. Jaka to musi być frajda, takim motorkiem pośmigać. Kurde, motor jak motor. A takim suronem się przejechać. Siadam w działku. Przyjmę ziemię. Siadam w działkę. Przyjmę ziemię. To ja bym wybrał ziemię i dopiero sprzedał działkę. No dobra. Jeszcze 20 i będę w domu. W końcu się pokazał. To lubię. O, chłopaki na kółkach jadą. Ściągnie mnie, kurwa, czy mnie nie ściągnie? Ściągu. Kurwa, poszedł bokiem. Kurwa, śliskie te skały jak chuj. Dobra, na korzeniach nie świruje. Dopiero co koła spłaciłem.
słabo to wygląda. Jednak głośna piasta się przydaje. Dzięki. Coraz niżej. Kurwa, ale dziura. Jadę na drugą stronę, bo chcę zobaczyć tą nową traskę tam na Salwatorze jeszcze. Nie jechałem ją, bo to w sumie skończyli w zimie. Bajecznie. Jaka tam się magia z tyłu dzieje. A mi się chuja nagrywa, bo jadę oczywiście w drugą stronę. Malowniczo. Dzieje się to? Ciekawe jestem, co to dziecko miało kurwa zamiar zrobić z tym jebanym patykiem. Żebym tak szprychy włożyłem, się pozbierał, to by tam do Wisły wyrzucił. Nie patyka, to dziecko. Ja pierdolę. Ostatnio tu widziałem dwóch imbecyli, co rozbiło kurwa lustro na środku ścieżki.
i popierdoleni zdjęcia sobie robili. No i proszę. Wjeżdżamy. Oceniamy. Kurwa, no bajeczka. Powinno być już 10 lat temu zrobione. Jutro może bym się przejechał tą trawkę na Brudawą zobaczyć. Tam też podobno odjebali to ładnie. No to mi się to podoba w chuj. I tu to dziwne coś. Kurwa. I co, tu wbijamy na ulicę? Dzięki. O kurwa, trochę się to pozmieniało. Od ostatniego razu. A ja w tych fotochromach to już to chuja widzę. No i byłaby kolizja. Chuj, jakby coś szli, ale te pierdolone zdjęcia, kurwa. Popierdolenia można dostać. Idzie, kurwa, i ci stanie jak święta krowa, kurwa, ten telefon wyciągnie, zdjęcia będzie, kurwa, fotograf pierdolony się znalazł.